Salom, perpulungen ni Tuhan, i japa pe kam ringan, sikataken bujur man Dibata i bas kita banci bengket i bas penutupen Pekan Keluarga tahun enda. Mari dage sipesikap ukurta kerina, radu ras kita bengket ku bas kebaktianta. Pekan Kebaktian Keluarga wari si pepituken enda, ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si njadiken kegeluhen alu mehuli, i bas gelar Jesus Kristus, si ndilo kam guna tetap muat bagin, guna mpekena-kena kegeluhen enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpengasup kam nikapken jabu si mehuli guna naksiken keleng ate Dibata. Penampat man bandu reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si ngkawali perberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. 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 Dage ersinalsallah min terangndu i lebe-lebe kalak si nterem, gelah adi idahna perbahanenndu si mehuli, ipujina Dibata Bapandu i Surga. Rende kita alu meriah ukur i bas Kitab Ende-endenta nomor 381, siendeken kari dua kali. Sura-sura Yesus bangku ersinalsal tetap. Nggeluh bujur ras mehuli si ngena atena. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, tetap ersinalsal. Sura-sura Yesus bangku ersinalsal tetap. Nggeluh bujur ras mehuli si ngena atena. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, tetap ersinalsal. Kata Dibata si jadi bahan ogen si pemena ibuat i bas Kitab Pengerana 12 ayat 13 seh 14, bagenda katana, "Kenca kerina enggo kutimbang, enda me tampukna si kudat. Erkemalangenlah man Dibata, dingen patuh man peratenNa, sebab guna si e saja me manusia itepa. Dibata kap si ngerunggui kerina perbahanenta, mehuli ntah la mehuli, bage pe si terbuni." Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto. Bapa, enggo sikap kami kerina guna ngaloken kataNdu. Ngerana Kam man kami, Tuhan, sebab ngaku kami, kataNdu kap tendang man nahe kami, nendangi kami i bas kerina perdalanen kegeluhen kami. KataNdu si mabai kami, mereken kengasupen guna membedaken si mehuli ras si la mehuli. Petangkas kataNdu, Bapa, bereken gegeh kepentaren man kami i bas ngaloken kataNdu. I bas Yesus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungen man banta i bas kesempaten enda ibuat i bas Pilipi 4 ayat 8 seh 9. Bagenda katana, "Kedungenna, o senina-seninangku, ukurilah kerna si mehuli, e me kerna si bujur, mulia, benar, bersih, mejile, ras kerina si patut ipuji. Dalankenlah kai si enggo ipelajarindu dingen ialokenndu i bas aku nari, subuk arah pengeranangku, bage pe arah perbahanenku. Janah Dibata si mereken kemalemen ate man banta nemani kam gelah." Bagenda me kata Dibata si jadi palas renungenta. Temanta sekalenda e me jabu si mehuli. Enda me tema umum i bas Pekan Kebaktin Keluarganta tahun 2021 enda. Selama 6 wari kita enggo ibabai uga kin jabu si mehuli. Janah i bas penutupen pekanta enda, tuhu-tuhu si peteguhi komitmenta untuk terus mempelimbarui jabu-jabunta, gelah kegeluhen jabunta pe terulin terus. Perpulungen ni Tuhan, lit sada keluarga, ia lit telu anakna. Anakna sintua e me diberu, enggo dewasa, enggo erdahin, janah enggo ka pe lit calon teman hidupnya. Enggo erteman-teman alu serius, enggo ipetandaken ku bas tengah-tengah keluarga, e maka memang keluarga calon perbulangen anakna enda ndai keluarga yang berstatus sosial ekonomi tinggi, ntahna pe kalak bayak. Aru ate perbapan enda ndai. Ibayangkenna, tampil nge kami pagi ntah lang erkondangken, rikutken jabu calon perbulangen anakna ndai. Lit ka run ate bas ia, ntah lo kami kari tampil erdandanken, bayaken ia asang kami atena. Janah anakna si peduaken enggo ka bengket ku bas sada universitas si ternama i bas Indonesia enda. Anakna si nomor 2 enda pe diberu. Janah ia kuliah i bas kota metropolitan. Aru ka ate perbapan enda ndai. I bas bayangenna, lalah kari anakku e terjerumus ku bas penakit-penakit sosial si lit i bas tengah-tengah kota besar atena. Mbiar ia, ntah lit nge kari godaan narkoba, pergaulan bebas, ras gaya hidup doni enda. Em si erbahanca aru atena. Janah anakna si peteluken kitik denga. Enggo ndekah iarapkenna sekalak anak dilaki, sebab anakna si sada ras si peduaken ndai diberu. Enggo ndekah iarapkenna i bas usia tuana sekitar 50 tahun ia, ibereken Dibata ka sekalak anak dilaki. Meriah memang ukurna, seh sura-surana, tapi turah ka si nanggel i bas ia. Ibayangkenna, adina 60 tahun pagi aku enggo pensiun, anakku e 10 tahun denga kap atena. Uga nge kari kerna persekolahenna, uga nge kari masa depanna. Banci nge kari aku nggeluh denga i bas ia sekolah pagi, em i bas perukurna. Seh maka bapa enda ndai tiap-tiap wari hidupnya merasa tidak bahagia, la senang. Lit ris i bas kearun ate, kebiaren. La lit tempa-tempa pengharapenna man Dibata, ras dampakna pe diberuna rusur irawaina, ijungutina, kurang tepat iakapna rusur perbahanen ndeharana. Enda me sada gambaren keluarga, mehuli nge situhuna anak-anakna, tapi erdandanken perukurenna kerna anakna enda ndai kurang mehuli, e maka la maba keriahen. E maka arah renungenta sekali enda, Paulus pe ngataken man banta, Nina, kedungenna, o senina-seninangku, kedungenna enda penting. Kesimpulenna, kesimpulen kedungen i bas kerina si enggo iajarken Paulus ndai, ikatakenna man perpulungen Pilipi bage pe kita i bas paksa enda. Kesimpulenna, kedungenna, ukurilah kerna si mehuli. Si paling penting i bas pengajaren Paulus, uga perukurenta, pikirenta diisi dengan hal-hal yang baik, hal-hal si mehuli. Kai e hal-hal si mehuli? E me perkara-perkara si bujur, mulia, perkara si benar, bersih, mejile, ras kerina si patut ipuji, em si lit i bas perukuren. Paulus mengatakan, isilah pikiran kita dengan hal-hal yang baik. Engkai maka ikataken Paulus bagenda? Sebab memang perukurenta e me motor yang menggerakkan hidup kita. Bagi kai nina sekalak si pentar, pikiran menjadi jendela dalam hidup manusia. Jika pikiran kita positif, maka teranglah cara pandang hidup kita. Sebalikna, adi perukurenta la mehuli, perukurenta negatif, maka gelaplah cara pandang kita atas hidup kita sendiri. Uga perukurenta sangat menentukan perasaan kita. Adina mehuli perukurenta, perasaanta pe senang. Tapi adina perukurenta negatif, hal-hal si menakutken, aru ate, maka perasaan kita juga tidak pernah nyaman, tidak pernah tenang. Bage pe perukurenta ka nge si mempengaruhi tindakan kita, perbahanen kita, perkataan kita, sikap kita nandangi kalak si deban ditentukan oleh pikiran kita. E maka, sangat penting bagi kai nina Paulus ndai kedungenna, kerina e si mehuli, ukurkenlah si mehuli. Engkai makana perlu iisi perukurenta enda alu perukuren si mehuli? Ras uga carana kita mengisi perukurenta alu perukuren si mehuli? Maun-maun i bas tengah-tengah kegeluhenta, kita diperhadapkan kepada situasi yang kurang baik. Adina sigejap-gejapken pe dehndu tawaren doni enda, buen kap si la mehuli. Buen kap si mbabai kita papak, buen kap si mbabai kita erdosa ngelakoken perbahanen si la ngena ate Dibata. Doni enda melala kejahaten. Pura-pura, tempa-tempa mehuli, padahal lang. Siakap ndai ia kalak bujur, la bujur. Siakap ndai ia kalak si badia, bersih, suci, kepeken topeng ngenca. Siakap ndai ia nampati kita, padahal di balik penampatna ndai ia memiliki agenda yang terselubung, lit sura-surana nandangi kita. Situhuna kehidupan kita banyak sekali diperhadapkan dengan situasi yang tidak baik. E makana pengaruhna pe banci nge enda mbelin i bas kita. E maka i bas kesempaten enda kita ibaba, kita idilo, ukurkenlah kerna si mehuli, uga gelah mehuli perukurenta. Adina sinen i bas kitab 2 Korinti 10 ayat 5b, Paulus ngataken, "Itaban kami kerina perukuren manusia, janah ibaba kami gelah erkemalangen man Kristus." Nina i bas bahasa Indonesia, "Kami menaklukkan pikiran manusia kami kepada pikiran Kristus." Jadi, Paulus ngatakensa guna ndatken perukuren si mehuli, ia harus ialihken, igancihken ku bas perukuren Kristus. Janari sieteh perukuren Kristus. Kita banci ndatken perukuren Kristus enda, perukuren Dibata, arah kita memang tutus ngoge katana. Ketika kita membaca firman Tuhan, kita sangat tahu apa pikiran Tuhan. Secara garis besarna, Tuhan selalu memikirkan hal-hal yang baik kepada umat-Nya. Sekali pe kita erdosa, erbahan si la ngena ate Tuhan, kita mendukakan hati Tuhan, tetapi Tuhan selalu baik. Keleng ateNa, e me keleng ate si la bersyarat. Em perukuren Dibata. E maka perukuren si mehuli e lah si lit i bas kita kerinana. Memang pada kenyataanna kita iperhadapken ku bas melala kejahaten doni enda, doni enda melket lat-lat. Tapi uga kita selaku anak Tuhan tetap rukur alu mehuli. Memang secara teori kita tahu secara umum, aksi akan menimbulkan reaksi. Jika aksi positif, maka reaksi akan positif. Tetapi jika aksi negatif, maka reaksi akan negatif. Tetapi anak Tuhan, apakah aksi ataupun tindakan orang lain negatif atau positif, selaku anak-anak Dibata, kita tetap harus positif, mehuli. Kai enda tujuanna? Perukuren anak-anak Tuhan tetap mehuli. Adina i bas invokasio pe ndai enggo icidahken man banta. Ersinalsallah terangta i lebe-lebe kalak si deban. Iidah kalaklah perbahanenta si mehuli e, gelah ipuji kalak si deban Dibata. Jadi, i bas tengah-tengah kegeluhenta, anak-anak Dibata tetap idilo erbahan si mehuli. Walau pe banci saja sitatap kejahaten si lit i bas doni enda, banci saja murah ateta. Kita bujur, mehuli, la sieteh erbahan si jahat. Tapi sidah lit temanta jahat. Ia, jore ka ia i bas pandangen manusia. Kebal hukum ka ia. Sinen ka pe kegeluhenna, sukses ka secara materi. Banci saja enda erbahanca murah ateta. Tapi bas kesempaten enda, selaku anak-anak Tuhan, kita tetap idilo erbahan si mehuli. Sebab bagi kai nina i bas Kitab Pengerana, Kitab Pengerana pe alu tegas kal ngataken, "Enggo kuda tampukna kegeluhen enda," nina. Penulis Kitab Pengerana sangat peka melihat kehidupan. Melala iidahna model-model kegeluhen, janah nina, "Enggo kutimbang e kerina, janah tampukna e me erkemalangen man Dibata." Ia, jadi i bas kerina kecibal kegeluhen enda si idapeti kita, si ihadapi kita, kita selaku anak-anak Dibata tetap erkemalangen man baNa, perukurenta, perbahanenta mehuli kerina. Ola ateta murah nandangi Ia, janah Kitab Pengerana pe sidah alu jelas nina, Dibata nge pagi ngerungguisa. Tuhan akan menghakiminya. Semua perbuatan manusia akan diperhadapkan kepada pengadilan Allah. Pengadilan Allah yang akan menetapkan apai kalak bujur, apai kalak jahat. Sekali pe perbahanen e kerina perbahanen si terbuni, tetapi tidak ada yang tersembunyi di mata Tuhan. Semua perbuatan kita akan diperhadapkan kepada pengadilan Tuhan. E maka uga kita selaku anak-anak Dibata, tetap kita rukur kerna si bujur. Kita rukur kerna perbahanen si mulia, perbahanen si benar, bersih, ras mejile, ras si patut ipuji. Elah lalap si pertahanken i bas tengah-tengah geluhta. Dalanken e kerina. Ola hanya i bas pikiren, tapi Paulus pe ngatakensa, dalanken enda kerina. Bagi aku enggo ndalanken, teridah i bas pengerana ras perbahanenku, kam pe dalankenlah e kerina. Endam ikatakenna man banta. Janah kalak si ndalanken kebujuren, kebenaren si mehuli, si ngena ate Tuhan, Tuhan akan memberkati kita. Jadi enda janji si ibereken Dibata man banta enda adalah janji yang sungguh. arah kinata-kinata kegeluhenta pe siidah. Orang-orang yang setia melakukan kebaikan akan dibela Tuhan. Orang-orang yang setia melakukan kebaikan akan diberkati oleh Tuhan. Berkat-berkat yang luar biasa yang tidak bisa kita pikirkan secara manusia. Jadi, senina ras turang, i bas kegeluhenta, marilah terus kita erbahan si mehuli, khususna i bas keluarganta. Uga keluarganta jadi keluarga si mehuli, enda me harapenta kerina. Keluarga-keluarga Kristen, keluarga-keluarga ngawan perpulungen ni GBKP enda kerina menjadi keluarga-keluarga yang baik. Pada dasarnya, perpulungen ni Tuhan, keluarga adalah tempat kita bersekolah. Keluarga adalah tempat setiap orang dibentuk. Kita dibentuk secara karakter mulai dari keluarga. Kita dibentuk dari mental dimulai dari keluarga. Kita dibentuk bagaimana moralitas kita dimulai dari keluarga. E maka keluarga e me inganta sekolah, tempat kita dibentuk. Setiap orang akan dibentuk mulai dari keluarga. E maka penting kal man banta kerina, uga kita berjuang njadiken keluarganta jadi keluarga si mehuli. Keluarga si mehuli perpulungen ni Tuhan labo berarti keluarga si la lit perjengilen i bas jabuna. Keluarga si mehuli labo berarti la lit persoalen si hadapina. Keluarga si mehuli labo berarti la ia pernah ngenanami kiniseran. Keluarga si mehuli e me ketika dia menghadapi persoalan, ketika dia mengalami konflik, dia bisa memberi jalan keluar yang baik. Ada persoalan itu biasa. I bas keluarga-keluarga Kristen, perbeben persoalan e biasa yang membuat kita menjadi luar biasa. Uga kita menangani perbeben e alu mehuli. Keluarga kita e me tempat kita membentuk karakter yang baik, moralitas yang baik. Orang tua sangat menentukan uga karakter si mehuli, moral si mehuli i bas anak-anakna. Orang tua yang baik akan mendidik anak-anaknya menjadi orang yang baik. Didikan orang tua sangat menentukan. Pengalaman anak-anakta i bas tengah-tengah jabunta sangat menentukan siapa dia. Mungkin sieteh enda kerina film Tarzan, sekalak anak si ipebelin-belin i bas kerangen bersama dengan hewan-hewan di hutan rimba. E maka kenca ia galang pe, anak enda ndai seperti layaknya komunitas hewan-hewan yang ada di hutan. Uga ka kita membentuk anak-anakta i bas tengah-tengah jabu-jabunta kerinana. Anakta mehuli, adi ia sipebelin-belin alu cara mehuli, alu teladan si mehuli, bage pe alu pendidiken si mehuli. Jadi, mendapatkan keluarga yang baik itu membutuhkan perjuangan. Ada harga yang harus kita bayar. Ada pengorbanan yang diberikan oleh keluarga. I tengah-tengah erbage-bage persoalen, karun ate, kebiaren, tantangen i bas keluarga, uga kita keluarga-keluarga kerina berpikir secara positif. Tetap teneng ngalaken perbeben-perbeben e, seh makana keluarga-keluarganta tetap menjadi keluarga-keluarga yang tangguh, yang mampu menghadapi setiap krisis, setiap musim di dalam hidupnya, seh maka jelma si nterem pe ngidah keluarganta e keluarga si mehuli, arah jabunta pe terpuji gelar Dibata. Bagenda me perpulungen ni Tuhan, kata Dibata si seh man banta i bas kesempaten enda. Mari ras kita ertoto. Enggo ialoken kami kataNdu, Tuhan. Sampati kami, makeken kataNdu, gelah perukuren kami iisi kami alu perukuren-perukuren si mehuli si ngena ate Tuhan. I bas Yesus Kristus pindo kami gegeh guna ndalanken kataNdu. Amin. Siakuken pengakun kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas doni enda ninta dage ras-ras, aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si Sokleamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen. Kupuji Tuhan i tengah-tengah perpulungen si mbelin, kerna kerina si enggo ibahanNa. I bas kita ngendesken persembahen, rende kita Kitab Ende-endenta nomor 15. Kataken bujur min Kam kerina si ni jenda, man Dibatandu e, si ngidah kita enda, si ngkelini kita ka. I bas AnakNa e, si mereken lalap kin, ngaruhna pemere. Mari ras kita ertoto. Tuhan, persembahen pengataken bujur kami iendesken kami man baNdu, alokenndu persembahen kami, ipermuliaken Kam arah persembahen kami. Bapa, pasu-pasu kami kerina anak-anakNdu si enggo nehken persembahen. Ertoto kami, nandangi jabu-jabu kami kerina, i bas runggun enda khususna, ras i bas GBKP enda secara umum. Sampati kami, Tuhan, i bas kami berusaha gelah ngasup kami nikapken jabu si mehuli. Jabu-jabu warga GBKP pe banci jadi terang, saksiNdu, terang si ersinalsal i bas belang-belang doni enda, tangkas teridah kiniulin Tuhan arah tengah-tengah jabu-jabu kami. Bapa, ertoto pe kami kerna lakon persadan si lakoken i bas wari pepagi. Tuhan ka si nampati kami mpersiapken kerinana, seh maka lakon persadan enda pe banci ikuti kami alu metunggung badia, la mekarus kami amina pe ilakoken kami i tengah-tengah jabu-jabu kami. Enda me pengharapen pertoton kami man baNdu, Tuhan. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Mari ras-ras kita melasken pertoton Tuhan ninta dage, Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, jadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. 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 Kebaktinta enggo erkedungen, banci siterusken diskusi ntah pe ercakap-cakap i tengah-tengah keluarganta. Salom.